Raivo Järvi oli Eesti raamatugraafik, raadio- ja telesaadete juht ja poliitik. Ta sündis aastal 1954 ja suri aastal 2012. Seal hulgas on ta illustreerinud ka üle 22 lasteraamatu ja plakateid ning postkaarte. Tal oli oma telesaade nimega Onu Raivo jutupiiats ja ta on osalenud ka saates Kõige suurem sõber. Viljar Loor oli tuntud võrkpallur, kes sündis 1953. aastal Tartus ja suri 2011. aastal Tallinnas. Ta oli võitnud NSV Liidu võrkpalli olümpiamängudel. Nagu ta haual näha siis. Ma ei karda surma. Mul on olnud nii palju õpilasi ja minust jääb maha arhiiv ja raamatud. See on juba väärtus oma ette, ütles Maaja Kallast. Maaja Kallast sündis siis 1938 ja suri 2014. Ta oli Eesti käitumise etiketi õpetaja. Ta 2013. aastal oli tal insult, aga ta elas veel aasta ja siis suri 2014. Aga hästi palju teoseid tegi ja oli hästi hea töötlemistega naine. Maaja Kallast. Indrek Peeter Meri sündis 21. veebruaril 1934 Berliinis ja suri 29. septembril aastal 2009 Tallinnas. Ta oli väga tähtis Eesti riigi tegelane. Ta töötas Eesti NSV riiklikus plaanikomitees ja peale seda oli ta aastatel 1990 kuni 1997 Eesti Vabariigi riigikontrollör ja aastatel 1998 kuni 2003 töötas ta Eesti Pangas. Väga põnev fakt on see, et tema vend oli Lennart Meri. Mart Bornhöe on sündinud 1862. aastal 17. veebruaril ja suri 1923. aastal 17. novembril. Ta elas 61-aastaseks ja ta oli väga tuntud proosakirjanik. Üks tema tuntud teoseid oli siis Tasuja, mille tema kirjutas, ja tegevus siis räägib Jüri ja ülestõusust. Teine tema väga tuntud teos oli Vürst Gabriel ehk Pirita kloostri viimased päevad ja see räägib siis Liivi sõja ajal talupoegade ülestõusust. Ja üks väga...